upon APHLC upon lapen inglong arat akay jok nang ji lapen ke along ri jok nang ji upen na jok dak wang lo nang litum press conference lo tapos nang litum anang churo lo nitum ki puji ka pachini kang tum ke rat upon ka pachini kang tum ke la hello nitum ning kan proxy lo election ka che dan dun ka che song dun APHLC pen na pen la prang pen ta claim bom lo abatay election che dan batay ke thombak torch arjan pen si nilitum che dan dun lo la pen hai ta hai bom lo hai det kali si ta akapre itu mana perem lapsi nitum opposition ke kang tang ne opposition atum che plang lo la pen non ba ke nitum ke hai thorji angring do pemil la son hot atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula langli lapen ke candidate atum ta dolo independent candidate atum mabangan ASDC APHLC lapen hala GSP po tu anda nitum dolo lapen observer tum election observer tum ta banget hom dolo amat ilitum inglong arat tumhan kape remji po kam inglong arat along ri nagiti dun ji po pan la keche tu bidi kang limpen klemsi karbianglong ke do de pinamunit John Bernard Sangma alang lipan keche tu use that law bewahar that law and that law receive mason si and that law alang lipan at che ka ve receive mason si and that law amat GSP party pen nomination ng pipilun that law la pen election commission la pen election commission law district commissioner returning officer ke election commissioner amunit law pon alang litum la torcha bang ke GSP fancy piturong lo nilitum chedan dun lo athema nitum la pen lok sa election na chedan dun lo aprangan ta la pen ke meeting ke do ike symbol allocation po meeting ke do ike hadak chingwai nang po akim mia kam si claim nang hi po fancy meeting ke do seta alang litum ke hala nomination na long tok tang det lo ke palam si piturong lo jong si nomination long tok det lo pot chingwai akam a velo pute meeting na nang hang yak kam da vi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun lo niliama tari tarni officer batay trok lo prang dai claim ta la pen ke batay philo ni da election observer ta India dang bethe claim lo la hue lam ni ta chimi la potsi sonai pulo seta la la symbol allocation hut Bernard Sangma ta kroilo alang li hala second preference abang football si enpo kudadak ta ninggelo meeting long ta amat alang lipan kumani telepon nang lo lomat ingtan pondet amat nang silut tu ane kroy kreren seta kroila amat kroila amat aku nang hang sudah alang lipan laki tu telepon pen asap tak kroy dun ripu ipu aman nang lu tu choklot ni tak kroy krelu non ke putu kap la penhala disia panta returning officer panta telepon nang hang de la meeting lo har lu ponde ha ami thanga a chamber lu ponde amat alang lita kroy kredet la nomination na long ke tok ateng lu nitung pulo Bernard Sangma ta kroy lo ni ta kroy lo nitung join petition pijat konon pula la na kroy kredet la sini litung pulo ate ko piat athesi la so meeting hang chang meeting lo ngai la kachik wa ye pan meeting hang lo kan de jong si nomination paper ateng si claim that po puta meeting na hang ita kama ni sita nili ini tuma thatulo
like a blessing in disguise อาทิมาtorch ke ni litum ke en ke akang ting aju ke klan ra pathe angya pat alam the bang ke karbiatum inglong arat tum kachini ni alam kapachini et ja pat pusi torch ni tum en bom te ki ni litum ning kan troxy ba so selo ni tum kapachini akam claim la pen inglong arat tum karbiatum ta dong chini pik hang yang kalima galang di chini pik manon ke la potsi election commission tum ni litum phan kesi sinang piturong lo la kesi Caesar kesi kang ti papat la si election commission a order ding pen ni litum la tor chabang nge klan pik lo a beteri janon gi igdet lo la pen mamor chotang lo ning kan troxy lo mati la si la bangge BJP dom han pitu det lo la mamor ke chua tor chabang nge a beteri ta ve angse ni litum ender lo gela alang litul ka pachinia kam ta klemun ilu la sinon ge election commission pen no masina pulo ilitum ke chetu mamen inthanji pugadi kai ta ge pu voter list along pen kam pen la pen pata inthanji puge la sinilitum phan la ke si sinam pilo la amen kam tip et ja pa ke chetu mamen kam tip et ja pa high court order ting pen la pen constitution 6 schedule ting pen litum la bangso ke si pen ilitum inglong arat atum jelang pet pen inglong arat la pen kilonjia okhomnia atum la pen adivasi atum itum jelang pet pen la kechi thang bak bin nang lut tapret ha north india bihar pe pen bangladesh pen bengal pen wangmare tum phat la tum amen anke ke si pen ingti et not pule ilitum phan election commission dan nang di piason non ke la sili tu kang tip akamana lo non wan ke election hai po ke chia tu mamen kang tip akam mo bola so ke si pe lai lo ka tu vi ta nang tip dun no lai lo symbol lo non ke APHLC nilimen do po hala EVM long ke number 5 si doji last ama nili photo ta doji la pen la ke sia noksa ta doji lai number 5 last abang bang po jo ka do vi candidate last abang a bersia bang a kristia bang la hel nota ta do mane la le ason ka prek se than ling tai tu mage number 5 body ke jo ka number 4 bang hel number 1 pen number p an ke jokta on akama velu hata ke kipiya kam la number 5 bang hel ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapathe angji an pathe anglo ako tors pen intip no da ke la sibang election commission government dumta bang chini at si ilitum han kang tipja phansi ke che to men kang tipja phansi ke si sinang pidat lai lo che hok nang po ilitum ka che hok alam lo non ke lo po yo intip long po ke che to men lamthi sinar jo lang sir la code of conduct lagi de kita ration card ta ho ko pe no to jang na som chak long lang sir chak long ni la so lam dan ni litum along ka prek atu mi meeting do lo DC conference hall lo hala dang nang hang thu lo la observer atu DC ta do hala dang ni tum pulo lai wa lam chief minister ta orunudoi la pen ration card alam nang PO po pine ninge bom nang tum pilo eklem pusi ni atu election commission no pilo nang to eklem ama lang litum do clip o pulo ni ti ho pusi na tha hala tum ta la pen ni than dun lo je la taralang solo chief minister hem utang kai ke ingki clean CCTV camera biko la po lagi impudang nei la nei dah kopi mai tu kopi sila chief minister wang po dak nang tu joy ti kilo kopi ni ke claim ya fan la EVM bluetooth pen ke selam ya fan siala dak ke wang mini kente la solam ta abinom ke arleng ke tietum chief minister Presiden, Prime Minister, Minister tumbang lote circuit house long si do nahi. Bate Assam government a bill bhawan long si hendi do nahi. Se talang litung dak circuit house
aki mi kim tu eta nanang do de hala dak sinang do joy ti tara lang so long si ka chong hu ben si ke wang ti la tu ko pi la ka chong hu ne ya kam je tu la sini tu la so lang ta tu mi pu dun lo la pen ke la tang de la pi ni li tu pu dun lo dak la election commission of India along Arnisiat lang February thang a chikluing koi ra clear ni ka peklang press note along ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke a district la kapretame hadake la somuni to manke toilet hot ke vinu usidak la dake tok do la dake tok do amanon ke hala Indronil Borua SP hamren SP body alang lipan haflong siketoy haflong NC Hills ke lage itum diphu parliamentary constituency loke la pot ni litum atumi son thak do ulang ni la dak district ke thomang bong si pache la chok la posot election hot ke son video pusi ni litum atumi chief electoral officer apan la bangso memorandum submit dablo la dak karbianglong west karbianglong di mahasau apartment ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atum la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lu pusi ni litum atumi lo pidang at Sir, thank you. la pen ni litum putula hala mo pen ke than hoy asam dak ilitum CM pen EM omorsing tisuta amethang a quarter long si election office ka pinchong dak si puhukar wa kado be ka me klen ngedi la si hala DC la pen election commissioner tu pulo election observer tu pulo je amethang a quarter long ke doji aphan ke permission en lote permission pimi pule ni tung ta pulo barudo tami sita dak election na kam ke hadak claim no non ke election na kam claim de la si ni tu joining ka pen party ka prepen ko chikrong ke sita BJP tu mate pape John le thot hadakini la si la solam ta di tu aptumi complaint pidun Sir, thank you. Atumi sebenarnya mesti lang election really kapaman panalong MP Horensing di kini jakas buti nami hansi kapaput ko sa patay ng ilang party. lake ningye sok kangyang lo jakas afan ka pipu ke matlo nilijong si thang da kali da bang pulo dang te niliwang chui ke jakas claim bom da mi gente isona la di hala tum pulo niliwang chui pita nilikat da pi wang chui pita alang idam chui ke thang ta 660 pulo ke and the people who claim with it and the people hala chief of organizer bang da me thang jakas pen resign that people no bijoy teronta la pe hala aja ka tum resign le et people no ni long nang dung chu toy ason ka li ni long nang dung chu et ason me chu ten ji non ga la tum ga ko congress BJP long si dung chu bang autonomous state ke wan be tum long si dung chu pe pot don de la ke amen ngomalo pifu la hello chief ni li ke chief advisor chona hala so ni li ke than du na lam da ka ta na project english ni pan chief advisor ku na pu chota na ni election thu na ni pu erlo kaita ange haladak bangke thom ja semet bangke thom bang thie tum do amhang chi per etiti ko pisi election thu na ni pu bang lo la sen ni fan pu lo la so many election thu na ni pu bang pedam jui khang yang na pu se aning ti amhang chi per et hala bang sor ni ta amen pu intung de lo bang ke thom du la son du hada la pen la chief organizer tu ta chief organizer pu ma kala se pu di bijoy teron alang li tum da chekroi dun activity election thur nang ni ang itung politics claim nang ni pulo autonomous di na masi politics sa bostu lo politics sa bostu ke hang si politics claim nang ni pule ki lu tek ka kam lo ente la ke la hello ni pu politics ke claim nang pu lagi mungkin pacu beta po politics claim nang ni po ba ahok ben si lama ahok si ningje si politics claim nang ji
politics ke jok ta do ke politics along ito pirthi ke munit ka do ita politics long si dulu kumani yung sini politics along abe pulotan alang lige arnam kali te John Tuopi ko gada to ini tum karbi tum inglong ara tum arnam da kali John Tuopi ta kali munit ke di ini tu la posi politics along ini tum do atlo politics si claim nang po muthe ahok alang ahok pa chu be pin me si claim nangi aron ting si claim nangi politics ke claim nang po lagi pen politics kapathu nang ni alang litum politics kapathu pupu election ke pathu pupu election ke pathu da nang ne politics da pathu nang ni itum ke election la pen politics ta ke claim nang ni la pen molong data high data ni tum mages MP ta choche ni tum aro CM ta choche REM jata ni tum choche ke claim ni tum bang ke choche kali Pardon. English betul.